إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit pou Allah Rabbul Alamin, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par lamour ki li ena pou nou antan ki enn mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kit so liv e li finn kit sunna Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afin ki nou antan ki enn insan e nou antan ki enn mizilman, nou pa egare, apre ki Allah Rabbul Alamin finn gid nou ver le semin drwa. Tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so lord, selwi ki par so dekre, Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pou prezerv so din, li pou prezerv sa din la de tou bann atak de bann koufar, pou prezerv sa din la de tout sort bann manigans ki bann dimoun kapav met dan din Allah Rabbul Alamin. E anmemtan Allah subhanahu wa ta'ala, li pou protez so bann serviter kont bann latak de shaytan. Kone frer, ser ki ena iman, antan ki enn mizilman, nou bizin santi noumem fier. Nou bizin santi enn kontantman dan nou leker, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres nou antan ki so bann serviter. Kan Allah Rabbul Alamin, li pe koz avek nou, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konsey nou. Alor, koumsamem, frer, ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn revel Qur'an lor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qur'an, bann soura ki ena ladan, bann parol ki ena ladan, nou servi li e nou resit li dan swalat. E anmemtan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz avek Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir li finn raport nou parol de so Rab, e se samem ki nou apel hadis qudsi. Alor, frer, ser ki ena iman, inshallah, dan sa khoutba la, nou pou aprann ansam konsernan enn hadis, enn hadis qudsi ki Allah Rabbul Alamin, li finn adres limem a Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadis qudsi kot Allah Rabbul Alamin, li pe konsey nou antan ki so bann serviter, e li pe konsey nou antan ki enn mizilman. E pena dout lor la, ki kan nou antan ki enn mizilman, nou antan ki enn esklav d'Allah Rabbul Alamin, nou pou tann konsernan konsey ki Allah Rabbul Alamin pe donn nou, sa li bizin fer enn kontantman dan nou leker. Parski pena dout lor la, frer, ser ki ena iman, si Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konsey nou, pena okenn meyer konsey ki sa. E pena dout lor la, frer, ser ki ena iman, ki bann parol ki Allah Rabbul Alamin pou servi, ena gran leson pou nou a tire antan ki enn mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis ki trouv dan Sahih Muslim, li pe raport nou, li pe dir ki Allah Rabbul Alamin finn dir, "Ya ibadi, o mo bann esklav." Get premie parol la mem, frer, ser ki ena iman. "Ya ibadi, o mo bann esklav." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konsider noumem kom so bann esklav. Allah Rabbul Alamin, pou kontan nou ki li kontan nou, li pe adres a nou direkteman: "Inni harramtu zulma ala nafsi." Sertennman, mo finn dekret linzistis haram lor mwa, "wa ja'altuhu baynakum muharrama, fala tuzalamu." E mo finn dekret li haram ant zot, alor napa fer linzistis enn ant lot. Alor, frer, ser ki ena iman, premie parol ki Allah Rabbul Alamin li pe servi: "Ya ibadi", o mo bann esklav, o bann ki pe ador mwa, o bann ki vremem ena lamour Allah Rabbul Alamin dan zot leker. Sertennman, mo finn dekret haram linzistis lor momem. Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman, li selwi ki ranpli de lazistis. Allah Rabbul Alamin, li selwi ki pa fer linzistis lor personn. Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pa fer linzistis lor okenn insan. Li kapav enn mizilman, li kapav enn kafir, li kapav enn ki napa krwar dan Bondie mem. Me Allah Rabbul Alamin, li selwi ki napa fer linzistis lor personn. E sa li montre nou, frer, ser ki ena iman, kan Allah Rabbul Alamin, li pe servi sa parol la, li pe montre nou kalite ki li ena. E nou, antan ki mizilman, nou rekonet sa kalite la. Me Allah Rabbul Alamin, li pe sit sa kalite la, afin ki nou, antan ki mizilman, nou pran konsians de bann parol ki pou vinn apre. Sertennman, mo finn dekret linzistis haram lor mwa. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman, konsey ki li pou donn nou antan ki mizilman, se enn konsey ki ena zis lavantaz pou nou. Pa kouma sertin dimoun, oubien pa kouma insan. Enn insan, li kapav konsey so frer enn konsey, me selman ladan ena enn aryer-panse, oubien ena enn lavantaz pou sa dimoun ki pe donn konsey la. Me Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman, li pa kouma so bann kreatir. Allah Rabbul Alamin, li selwi ki pena defo. Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pena linzistis. Li dir li finn dekret linzistis haram lor limem, "Wa ja'altuhu baynakum muharrama", e mo finn fer linzistis vinn haram lor zot, "fala tuzalamu", alor napa fer linzistis enn ant lot. Premie konsey, frer, ser ki ena iman, ki Allah Rabbul Alamin, li pe donn nou antan ki mizilman, e li pe donn nou antan ki enn so bann esklav, napa fer linzistis lor ou frer, napa fer linzistis lor ou ser, e napa fer linzistis lor personn lor sa later la. Parski nou, antan ki mizilman, frer, ser ki ena iman, nou insan, nou feb. Kantite nou finn tande azordi, mama pe fer linzistis lor so zanfan, paran pe fer linzistis lor so zanfan, belmer pe fer linzistis lor so belfi, belfi pe fer linzistis lor so belmer, frer pe fer linzistis lor so frer. Se bann kiksoz ki nou finn tande. Me Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman, afin ki nou, antan ki mizilman, nou viv kouma bizin, afin ki nou, antan ki mizilman, nou gagn sa lotorite pou viv e sa happiness pou ki nou viv lor sa dunya la kouma enn mizilman, kouma enn kominote, napa fer linzistis lor personn, ki li swa enn roupi, ki li swa enn bout later, oubien ki li swa enn manti ki enn dimoun li kapav koze, oubien ki li swa ninport ki tohma, ninport ki tor enn dimoun li kapav met lor enn lot dimoun. Nou, antan ki mizilman, frer, ser ki ena iman, nou pa azir de la sort. Azordi zour, kantite mizilman, lakoz zot finn gagn problem avek entel, lakoz problem leritaz, lakoz problem larzan, lakoz problem loto, ou trouv bann la pe met tas lor dimoun la, ou trouv bann la pe mal parl entel, ou trouv bann la pe met tas lor madam entel, ou trouv bann la pe koz manti lor entel. Se linzistis, frer, ser ki ena iman. Ou pe kapav panse ki atraver sa parol la, devan insan ou pe sorti kom enn ero, me devan Allah Rabbul Alamin, ou pe vinn enn zero. Alor, frer, ser ki ena iman, premie konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou, e sa li aplikab pou nou tou, ki li swa li enn zanfan, ki li swa li enn paran, ki li swa li enn belmer, ki li swa li enn belfi, ki li swa ninport kisannla ki li ete, nou antan ki insan, nou tou ki la, nou ena sa kiksoz ki apel gard pou nou. Nou tou ki la, nou ena sa manier dan nou, sa se natir insan. Li kontan tou kiksoz pou limem. Li anvi gagn tou kiksoz pli bon pou limem. Me frer, ser ki ena iman, napa fer linzistis. anver ou frer. Napa akoz enn bout later, ou al koz manti. Napa akoz enn bout loner, ou al rakont bann koze ki pena. Alor, frer, ser ki ena iman, sa se premie konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. E koumsa mem Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "الظلم ظلمات يوم القيامة." Linzistis, se nwarte le zour de Qiyama. Seli ki finn fer linzistis lor sa later la, frer, ser ki ena iman, avek ninport kisannla, li finn mal azir, oubien dan plas ki pe bizin partaze ekitableman, li finn mal fer so lapartaz, parski li kontan entel plis. Parski li kontan entel plis, alor li finn koz manti lor entel, me sa li pou vinn nwarte pou sa dimoun la le zour de Qiyama. Kone, frer, ser ki ena iman, sak parol ki nou prononse, sak aksion ki nou fer, nou pou al rann kont dan tribinal Allah Rabbul Alamin. Alor reflesi de fwa avan ou pronons enn parol. Reflesi de fwa avan ou pronons enn manti. Reflesi de fwa avan ou fer enn aksion, parski kapav par sa aksion la, oubien kapav par sa parol la, sa li pou vinn enn nwarte pou ou le zour de Qiyama. E koumsa mem, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kontign, li dir ki Allah Rabbul Alamin, li dir, "يا عبادي, o mo bann esklav, كلكم ضال إلا ما هديته." Zot tou zot bann egare, exsepte seli ki mo finn gid ver le semin drwa. "فاستهدوني أهدكم." Alor, demann mwa lagidans, afin ki mo gid zot ver le semin drwa. Lagidans, frer, ser ki ena iman, li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li dir, "فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء." Sertennman, Allah Rabbul Alamin, li egar seli ki li oule e li gid seli ki li oule. Lagidans, frer, ser ki ena iman, se pa lakoz nou rises, se pa lakoz nou lintelizans, se pa lakoz mo res dan tel landrwa, se pa lakoz mo frekant tel masjid, oubien se pa lakoz mo korek avek enn kikenn ki finn al aprann, non. Me lagidans, se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lagidans, Allah Rabbul Alamin finn donn nou sa, e se a nou pou prezerv sa kado la de lapar d'Allah Rabbul Alamin. Si dimoun ki ou ti pli kontan lor sa later la, li finn donn ou enn kado, ou ti pou fer zefor pou prezerv sa kado la o mie de ou posib. Me la, se Allah subhanahu wa ta'ala. Se nou Kreater, se seli ki finn kre nou, se seli ki finn donn nou tou kiksoz ki nou pe rode. Allah Rabbul Alamin, li, li finn donn nou sa lagidans la. Li, li finn gid nou ver le semin drwa. Alor, ki zefor nou pe fer pou prezerv sa kiksoz la? Vedir ki zefor nou pe fer pou ki nou prezerv sa kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala? Napa krwar, frer, ser ki ena iman, ki pena legarman apre lagidans, me kantite nou finn tande, kantite nou finn temwagne, e kantite nou finn trouve, dimoun ti lor le semin drwa, me akoz larzan, oubien akoz loner, oubien akoz enn ti problem personel, ou trouv dimoun la, li pe detase depi le semin drwa. Lagidans dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman. Kontign demann Allah Rabbul Alamin pou tinn nou ferm lor din ki vre. Enn dout, enn sinp ti dout li rant dan ou latet, enn sinp ti dout li rant dan ou leker. Kantite dimoun lakoz enn dout, lakoz enn ti parol, lakoz enn kiksoz ki li, li finn konvink lor la, alor ou trouv li pe ekarte depi le semin drwa. Alor, frer, ser ki ena iman, mazinn parol Allah subhanahu wa ta'ala. Zot tou zot bann egare. Me mwa, mo gid seli ki mo oule. Nou tou ki la, frer, ser ki ena iman, kan nou finn pran nesans, nou pa finn konn nanye. Kan nou finn sorti dan vant de nou mama, nou pa ti bann ki ti konn Koran, pa ti bann ki ti konn hadis. Me ler nou finn al aprann, ler nou finn al madrasa, ler nou finn pran leson dan masjid, et cetera, se lerla ki Allah Rabbul Alamin finn gid nou pou fer nou trouv laverite. Alor kontign mintenir lor la. E kontign demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou mintenir nou lor sa laverite la. Ariv seki ariv. Ariv seki ariv, nou pou tini enn. Ariv seki ariv, nou pou tini avek group de laverite. Mem si bann dimoun pou koze, mem si bann la pou met tohma, mem si bann la pou koz move lor nou, me par permision Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki Allah Rabbul Alamin finn gid nou, nou pou fer zefor, nou pou mor lor sa laverite la. Pou nou fer zefor, nou pou mor avek group ki lor laverite par permision Allah Rabbul Alamin. Alor, frer, ser ki iman, demann Allah Rabbul Alamin lagidans. E anmemtan, demann Allah subhanahu wa ta'ala lafermte, pou tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. Konn laverite la kote se enn, me pratik sa laverite la se enn lot kiksoz. Kantite dimoun, zot kone kot laverite ete. Zot kone ki bann kiksoz bizin fer pou tini ferm lor din Allah Rabbul Alamin, me selman ankor ena bann mankman dan zot lavi. Zot ankor pe bafwe lord Allah subhanahu wa ta'ala. Zot ankor pe dezobeir Allah Rabbul Alamin. Alor, frer, ser ki iman, demann Allah Rabbul Alamin lafermte. Okontrer, se sa mem premie dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan so liv, اهدنا الصراط المستقيم, gid nou ver lesemin drwa. Minimem 17 fwa par zour, minimem 17 fwa par zour, nou pe demann sa dwa la avek Allah subhanahu wa ta'ala, gid nou ver lesemin drwa. Gid nou ver le din ki vre. E azordi, se enn realite kan nou trouv otour de nou, ki kantite manigans ena, ki kantite divizion ena, ki kantite bann la pe invit ver zot legarman, ki kantite bann la pe sote, pe pile. Me frer, ser ki iman, apre tou sa legarman la, apre tou sa nwarte la, ena enn lalimier ki Allah Rabbul Alamin finn done, ena enn lagidans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done. Alor, frer, ser ki iman, kranponn nou avek bann ki lor laverite. Kranponn nou avek din ki vre, parski par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se enn faver de lapar d'Allah Rabbul Alamin. Se pa faver entel, se pa faver entel lor ou, non. Se pa akoz ou larzan, se pa akoz ou lintelizans, me se Allah Rabbul Alamin ki finn gid nou. Kantite dimoun azordi zour, zot kapav ena pli lintelizans ki nou. Zot kapav pli konn arab ki nou. Zot kapav pli ena lexperyans dan lavi ki nou, me selman, zot ankor bann egare. Zot ankor pe krwar dan sertenn bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, pa finn desann dan so liv, oubien zot ankor pe kontredir din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer, ser ki iman, vinn enn, demin kan pou mor, demin kan pou al debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, pe debout kom enn ki ti lor group de laverite, pou mor kom enn ki vremem finn tini ferm lor sa din la, non pli kom enn vander lalit, non pli kom enn lakoz larzan oubien lakoz loner, li finn deles bato, li finn ale. E koumsa mem ankor, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته. O mo bann esklav, zot tou zot afame, zot tou zot bann dimoun ki gagn fin, exsepte seli ki mo finn donn a manze. فاستطعموني أطعمكم. Alor, demann mwa a manze, afin ki mo donn zot a manze. Donk, frer, ser ki iman, Allah subhanahu wa ta'ala, de sa parol la, li pe fer nou kone ki nou rizk, li dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah Rabbul Alamin ki donn nou a manze. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki nouri nou. Me sa pa vedir ki nou, antan ki enn mizilman, fode pa nou travay, fode ki nou res dan lakaz gramatin tanto nou pa fer nanye, non. Me nou bizin fer zefor. E avek zefor nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se lerla ki Allah Rabbul Alamin li pou vers so faver, pa vinn kouma bann soufi, pa vinn kouma bann ki swadizan finn detas zot avek dunya, swadizan se Allah Rabbul Alamin ki pou nouri zot. Li vre, Allah subhanahu wa ta'ala, li seli ki nouri. Allah Rabbul Alamin, li seli ki desann manze. Me selman, frer, ser ki iman, nou bizin fer zefor. Nou bizin fer zefor. Lexanp, enn seli ki anvi al hajj. Si dimoun la, li pa travay, li pa ramas so larzan, kouma eski li pou al fer hajj? Eski biye la pou desann koumsa mem? Eski enn zour kan li pe dormi, kan li leve, li trouv enn biye avion avek so viza akote avek so lorye? Frer, ser ki iman, se lozik. Nou bizin fer sa zefor la. Alor, koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou ki nou, antan ki enn mizilman, nou fer zefor, me selman nou plas konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer zefor, Allah Rabbul Alamin pou nouri nou, e anmemtan nou demann Allah subhanahu wa ta'ala. Dwa, frer, ser ki iman. Tou sa bann konsey la, Allah Rabbul Alamin, li pe dir nou, demann mwa lagidans. Demann mwa a manze, afin ki mwa mo nouri zot. Vedir nou, antan ki enn mizilman, napa krwar, lakoz ou ena milion, E dir, zame nou pou mor san manze, non. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn seli ki li oule e li aras a seli ki li oule. Azordi ou kapav ena milion, me selman demin ou kapav pena nanye. Alor, frer, ser dan liman, kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala. Kontign demann Allah Rabbul Alamin pou ogmant ou rizk. Kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser dan liman, li dir, يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Rabbul Alamin, li pe dir, o mo bann esklav, zot tou zot ni, exsepte seli ki mo abiy li. Alor, demann mwa labiyman afin ki mo abiy zot. Vedir, frer, ser dan liman, li apepre mem konsey ki Allah Rabbul Alamin finn donn oparavan. Demann Allah Rabbul Alamin. Nou zefor nou bizin fer konsernan manze, konsernan labiyman, se nou rizk, se atraver travay, se faver Allah subhanahu wa ta'ala, se atraver, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala so bann faver ki azordi nou pe kapav abiy nou konvenableman, se atraver larzan ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou ki nou pe kapav nouri nou madam, nou bann zanfan. Me demann Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser dan liman. Napa krwar ki nou, antan ki mizilman, nou bann terib. Vedir, larzan la pe rantre, kas la pe rantre, labiyman la pe rantre, non. Me Allah Rabbul Alamin, li seli a lekel nou, antan ki mizilman, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li dir, يا أيها الناس, o bann dimoun, اذكروا نعمة الله عليكم. Rapel faver Allah Rabbul Alamin lor zot. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض. Eski ena enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn zot lanouritir dan, vedir de bann lesiel e later? لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. Ena pena personn ki merit ladorasion apar li. Alor, kouma eski nou kapav detourn nou depi Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, frer, ser dan liman, pa detourn nou depi Allah Rabbul Alamin, me vinn kom bann esklav, vinn kom bann ki vremem nou pe bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Li vre nou ena larzan, li vre nou pe posed tou kiksoz, me selman se faver Allah Rabbul Alamin lor nou, frer, ser dan liman. Napa detourn nou depi Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Rabbul Alamin, li dir, يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار. O mo bann esklav, sertennman zot fer erer pandan lanwit e lazourne. وأنا أغفر الذنوب جميعا. Me mwa, mo seli ki pardonn tou bann pese. فاستغفروني أغفر لكم. Alor, demann mwa pardon, alor mo pou pardonn zot. Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser dan liman, li pe donn nou enn konsey ladan. Mo bann esklav, zot bann ki fer pese pandan lanwit e lazourne. Mil, nou kapav fer zefor pou aret fer pese. Me selman antan ki enn insan, zame nou pou kapav lav lame konpletman avek pese. Nou kapav diminie nou bann pese, nou kapav diminie nou bann mankman, me selman nou antan ki enn insan, toultan nou pou feb, e ena fwa nou pou tonbe. Alor Allah Rabbul Alamin pe konsey nou, demann mwa pardon. Demann mwa pardon, parski mwa, mo seli ki pardonn tou bann pese. Alor, frer, ser dan liman, demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. Napa zis pandan lemwa de Ramadan, napa zis avan iftar ki ler la pou demann Allah Rabbul Alamin pardon, me toulezour demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li seli ki Allah Rabbul Alamin finn fini pardonn so bann pese di pase, di fitir. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe demann pardon avek Allah Rabbul Alamin minimum 100 fwa par zour. Sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa se seli ki finn fini gagn labonn nouvel de Jannah. Sa se seli ki finn fini gagn pli ot plas de Jannah avek Allah Rabbul Alamin. Me nou, antan ki mizilman, frer, ser dan liman, nou pe kontant nou gete avek 15 fwa istighfar par zour, trwa fwa apre sak swalat. Trwa fwa apre sak swalat, sa mem finn sifi pou nou, e nou pe santi noumem kom bann abitan de Jannah. Nou pe santi noumem kom bann meyer. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, frer, ser dan liman, li finn fini gagn labonn nouvel de Jannah. Li finn fini gagn pli ot plas de Jannah avek Allah Rabbul Alamin. Me li, li finn trouv li inportan pou pou li demann istigfar avek Allah subhanahu wa ta'ala 100 fwa par zour. Me nou, frer, ser ki ena iman, nou lavi ranpli avek mankman. Nou le nou pa le, kan nou sort deor, nou pe manz haram. Nou sort deor, nou pe trouv haram. Nou sort deor, nou pe tann haram. Kantite fwa nou bizin demann istigfar avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite nou lavi li ranpli avek mankman. Kantite erer ki nou fer par zour. Napa kontant nou avek zis sa 15 fwa la, frer, ser ki ena iman. Me vinn bann ki Allah Rabbul Alamin. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konsey nou, demann mwa pardon. Mo selwi ki pardonn tou bann mankman. Azordi, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou erer. Nou retom ladan, nou redemann Allah Rabbul Alamin pardon, frer, ser ki ena iman. Me demann Allah Rabbul Alamin pardon, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pardonn tou bann pese, e Allah Rabbul Alamin, li selwi ki gid dimoun ver lesemin drwa, e Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pardonn tou bann pese. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kone, frer, ser ki ena iman, antan ki enn mizilman, nou bizin ena tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Se seki Allah Rabbul Alamin finn dekrete lor nou, se sa mem ki pou arive. E pena personn ki pli for ki Allah subhanahu wa ta'ala. Li kapav ninport kisannla, me pena personn ki kapav aport nou ki ditor. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith qudsi la, li kontign dir ki Allah Rabbul Alamin, li dir, يا عبادي, o mo bann esklav, إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Rabbul Alamin, li dir, o mo bann esklav, zame zot pou kapav aport mwa ki ditor, e zame zot pou kapav aport mwa ki profi. Enn mizilman, li kapav panse ki mo pe aport boukou profi avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe donn Allah Rabbul Alamin boukou kiksoz. Me frer, ser ki ena iman, antan ki enn mizilman, nou bizin konn sa realite la. Antan ki enn mizilman, nou bizin konn sa kiksoz la, ki nou, nou res enn esklav, Allah Rabbul Alamin, li res le Kreater. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman, napa personn ki pou kapav aport nou ki ditor. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konn sa realite la. Kan li pe kontign parol Allah Rabbul Alamin, li dir, يا عبادي, o mo bann esklav, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم, o mo bann esklav, si le premie parmi zot e le dernie parmi zot, osi bien ki bann insan, osi bien ki bann jinn, كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Vedir, si tou bann insan oubien bann jinn, zot tou ti reprezant leker ki ena plis takwa dan enn personn parmi zot, sa napa ti pou ogmant nanye dan mo rwayote. Frer, ser ki ena iman, pa panse ki kan nou pe fer swalat, nou pe aport ki profi avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa panse ler nou pe fer sadaqa, koumadir Allah Rabbul Alamin, se li ki pe gagn kiksoz. Non, okontrer, nou pe dir swalat la li pou nou. Swalat la li pou nou, nou ibadat li pou nou. Mem si tou dimoun amenn iman lor sa later la, li pa ogmant nanye dan kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Mem si tou dimoun viv dan lobeisans Allah Rabbul Alamin, li pa ogmant nanye dan kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn kiksoz ki nou bizin konpran li, frer, ser ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. Si zot fer lebien, sa li pou zot mem, e si zot fer move, alor zot move li pou zot mem. E koumsa mem, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kontign, li dir ki Allah Rabbul Alamin, li dir, يا عبادي, o mo bann esklav, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم. O mo bann esklav, si le premie parmi zot e le dernie parmi zot, osi bien ki bann insan, osi bien ki bann jinn, كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Li dir, si tou bann jinn e tou bann insan, zot tou zot reprezant leker dimoun pli dezobeisan ki ena lor sa later la, sa napa pou diminie nanye depi mo rwayote. Vedir, frer, ser, ena iman, nou pese li pou nou. Li pa diminie nanye dan Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite. Li pa diminie nanye dan pouvwar Allah subhanahu wa ta'ala. Me se nou, antan ki mizilman, frer, ser, ki ena iman, ki nou bizin konpran, ki nou bizin konpran sa realite la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل." E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa nanye exsepte enn mesaze, e avan li finn ena plizier mesaze. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li mor, oubien li finn tie dan le champ de bataille, eski zot pou retourn lor zot pa? ومن ينقلب على عقبيه, me seli ki pe retourn lor so pa, vedir li pe retourn ver koufr, فلن يضر الله شيئا. Seli ki pe retourn ver koufr, sa napa aport nanye ditou a Allah subhanahu wa ta'ala. Sa li pa aport nanye avek Allah, pou Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser, ki ena iman. Sa, se enn realite ki nou bizin konpran li. Nou ibadat li pou nou, nou pese li pou nou, li pa, ni li ogmant Allah Rabbul Alamin so kapasite, ni li diminie Allah Rabbul Alamin so kapasite. Koumsa ankor, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Rabbul Alamin, li dir, "يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم." Si le premie parmi zot oubien le dernie parmi zot, e bann zinn oubien bann insan, قاموا على صعيد واحد, zot tou zot debout lor enn sel sirfas, فسألوني, e zot demann mwa, وأعطيت كل إنسان مسألته, e mo donn sak insan seki li pe demande, ما نقص ذلك مما عندي, sa li pa diminie nanye dan seki mo posede, إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Me sa pa pou diminie nanye seki mo ena kot mwa, parey kouma enn zegwi diminie depi lamer, kan met li dan lamer la e answit nou retir li. E Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser, ki ena iman, li pe konsey nou, li pe dir nou, si zot tou zot demann mwa, e mo donn zot tou seki zot pe demande, la osi li pa diminie nanye dan mo rwayote. Alor, frer, ser, ki ena iman, kan nou pe trouv ki Allah Rabbul Alamin pa pe aksepte nou bann dua, kan nou pe trouv ki Allah Rabbul Alamin, li pa pe donn nou seki nou pe demande, se pa lakoz Allah subhanahu wa ta'ala li pena kapasite. Se pa lakoz ki Allah Rabbul Alamin, li pa kapav fer seki nou pe demande, non. Me se sazes Allah subhanahu wa ta'ala. Parski si Allah Rabbul Alamin mem li donn tou dimoun seki zot pe demande, la osi li pa pou diminie nanye dan rwayote Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, frer, ser, ki ena iman, Allah Rabbul Alamin, li terminn sa bann konsey la par li dir, "يا عبادي, o mo bann esklav, إنما هي أعمالكم أحصيها." Mo pe kont zot bann aksion, e answit mo pou rekonpans zot. ثم أوفي إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Allah Rabbul Alamin dir, mo pe kont zot bann aksion, e answit mo pou rekonpans zot plennman pou sa. Seli ki finn gagn enn bonn rekonpans, alor ki li fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. E seli ki trouv ot ki sa, alor li pa blam personn exsepte limem. Alor, li pa blam personn exsepte limem. Fer zefor, frer, ser, ki ena iman. Fer zefor pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Fer zefor pou gagn rekonpans avek Allah Rabbul Alamin. Me si trouv pa pe gagn rekonpans, blam exsepte oumem. Demin dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, ler nou balans, ler pou pez nou bann aksion dan balans, nou tou ki la nou kontan, ki nou balans kote drwat li pez pli lour ki nou balans kote gos. Alor fer zefor lor dunya. Fer zefor pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Napa vinn bann dimoun ki pe krwar lakoz de trwa ibadat ki mo pe fer, mo pe gagn jannah avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me larout ver jannah li difisil. Larout ver jannah li ranpli avek sertenn bann kiksoz. Se a nou pou fer sa sakrifis la. Se a nou ki bizin fer sakrifis pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin dir, "يوم يأتي كل نفس تجادل عن نفسها." Zour ki sak nafs pou vinn pled pou limem. "وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون." e sak nafs pou et rekonpanse pou seki li finn fer, e napa pou ena linzistis lor bann la. Alor, frer, ser ki ena iman, sa se enn konsey ki Allah Rabbul Alamin pe donn nou. E sa se an realite enn dialog ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li pe koz avek nou antan ki bann esklav. Alor, aksepte konsey de lapar d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. E pena meyer konsey ki konsey Allah Rabbul Alamin. Alor, nou met seki nou finn aprann an pratik, afin ki vremem nou vinn bann dimoun e nou vinn bann meyer mizilman e nou vinn bann ki pou gagn Jannah avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demann dwa ki Allah Rabbul Alamin li mintenir nou lor laverite. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer nou tini ferm lor laverite. Ki Allah Rabbul Alamin li fer nou tini ferm avek group ki lor laverite. Ki Allah Rabbul Alamin li fer nou trouv laverite kote. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li ed nou pou ki nou met an pratik seki nou finn aprann. Ki Allah Rabbul Alamin li fer nou vinn bann meyer mizilman. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer nou vinn bann mizilman ki pena linzistis dan noumem. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer nou vinn bann mizilman ki nou fer istigfar avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demann dwa ki Allah Rabbul Alamin li fer nou vinn bann mizilman ki vremem nou fer eloz Allah Rabbul Alamin boukou. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li gid nou ver le semin drwa. Ki Allah Rabbul Alamin li donn nou seki meyer dan dunya e dan axira. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer de nou parol ki nou prononse lor sa later la, la ilaha illallah. E ki Allah Rabbul Alamin li donn nou Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن